Чӑваш Енри сиплев ҫурчӗсенче уйӑха яхӑн карантин пырать. Тӗп хулара ҫеҫ 3000 ытла ҫын грипп е вирус инфекцине ҫаклатнӑ. Вӗсенчен пысӑк пай ачасем. Кун пек вӑхӑтра чирлес мар тесен мӗн тумалла, Анастасия Алангина каласа парать. Ӳслӗк, сунас е ӳт-пӳ температури хӑпарни – ҫакӑ тухтӑр патне васкамалли сӑлтав. Медицина ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, гриппа е шӑнса пӑсӑлнипе чирлекенсен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Ҫанталӑк пӗре сивӗтсе тепре ӑшӑтни вӑраха кайнӑ чирпе тата юн пусӑмӗ хӑпарнипе аптракансене, ватӑ ҫынсене тухтӑр патне кайма хистет. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, кун пек чухне ытлашши ӗҫлесе хусканасран пӑрӑнмалла. Хамӑн сывлӑха тӗрӗслеттерме килтӗм терапевт патне. Вот ҫилес мар тесен те ӑшӑ тӑхӑнмалла, хамӑра упрамалла. Карантинра ӗнтӗ питех тухма шутламастӑп, транспорт ҫине лармастӑп, ытларах ҫуралма тӑрӑшатӑп. Эпӗ хама ытлах чирлеместӗп. Грипран чирлес, чирлес тесессӗн, чирлес мар тесессӗн эп тӗрӗс кун пирки тытма тӑрӑшатӑп. Тӗрӗс апат ҫиме тӑрӑшатӑп. Спортпа та туслӑ эпӗ. Ирхине зарядка тӑватӑп, хӗлле лыжипе чупатӑп. Кӑрлач пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑваш Енре H3N2 Гонконг вирусӗпе, парагрипп тата аденовирус инфекцийӗпе 175 ҫын чирленине тупнӑ. Кун пеккисене сиплев ҫурчӗсенче уйрӑм йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене терапевт патне ларакансен шутӗнче кураймӑн. Чир-чӗртен сыхланмалли чи лайӑх меслет, паллах, вакцинаци. Анчах ҫакӑ та грипп вирусне ҫаклатасран хӑтармасть. Чирлекенсен йышӗ ӳснӗ вӑхӑтра уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫынсем йышлӑ ҫӳренӗ вырӑнта маска тӑхӑнма тӑрӑшмалла, ӑна кашни сехетре улӑштармалла. Унсӑр пуҫне алла час-часах супӑньпе ҫума тӑрӑшмалла. Тата пӳлӗме уҫӑлтармалла. Усӑ куракан япаласене вара дезинфекци тума манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.